Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balindung kita kabake Allah, memuji kita bake Muhammad. Dianjung pengulu saandiko malin jatuangku nan sakitab. Lapeh kepada cadik tau pandai urang nan arif bijaksana. Tarui kabake bundo kandung urang nan duduk jesukatan. Nan mudo selendang dunia panjawek sako je pusako. Harapan ayah je bundo padi nan masak bilang pangkai. Mangko meminta ampun malah sayo mengatangahkan apa nan tania. Ditatiangkan ke tengah-tengah kok sentiang tolonglah bilai. Kok batukah lapa jo maana anjak dek mamak kanan bana. Atau asyang balain sabui paham di batin nan maka menyudahi. Apa nan ka menjadi pokok pangka? Awan nambah pemulayan, akhir nambah kesudahan, iyo ditantang adek Minangkabau. Tasabui dalam pitua. Kok tabang besi tumpu, kok inggo iyo mencakam. Tantang nan ma, iyo lah ditantang suku. Adapun Minangkabau adalah satu-satunya etnis nan terbuka terhadap orang Asyang. Orang Minang bisa membuka pintu untuk orang luar Minangkabau agar bisa menjadi orang Minang dengan jalan mengaku mama. Tu untuk orang luar dari Minang. Inyo bebas memilih suku apa saja. Abasa tantangan orang Minang nan bapindah tampe atau menyumando ke daerah lain tapi di wilayah Minang Juo. Apa kok harus batuka suku atau mengaku mamak pula? Indah. Cukup dengan mencari sukuinyo di daerah itu. Kok ndak ada? Setidaknya kama dake sukunya. Pituanyo ditinggalkan induk ditapati induk. Ditinggalkan mama ditapati mama, beres. Tapi di siko acok terjadi don sana. Rusak binaso pagaran adat. Anta dek ndak tahu atau pura-pura ndak tahu atau memang tak mau tahu. Basuo dalam kucika. Asak tungku asak laka diasak ke dalam para. Asak suku asak gala amuh kawin jodoh sana. Di siko kami cuba mengambang nan talipe mengakalawe pacahan-pacahan suku atau namo lain atau kama dakeknya suku-suku di tanah Minang. Dusana pandangan. Menurut sejarah nan kami tarimo, adapun kitoko adalah rumpun ras Melayu. Deutro Melayu, kece ahli sejarah, dan Proto Melayu. Artinya Melayu tua dan Melayu muda. Umumnya menghuni daratan Nusantara sampai pun ke Minangkabau. Melayu Juo namanya. Ada di Melayu Delhi, ada Melayu Malaysia, Melayu kita sadonya. Sudah tu baru dibagi-bagi Melayu kok. Menurut pembagiannya di tanah Minang. Adapun pembagiannya yang pertama banamo Melayu ampe Parui namanya. Kedua Melayu 5 kampung namanya. Ketiga Melayu 6 ninik namanya. Kampe Melayu 9 induk namanya. Mau kita rantang cek-cek. Adapun Melayu sampai Parui tadi terdiri dari pertama suku Melayu, kedua suku Kampai, ketiga suku Bendang Kampe, suku Lubuk Batang. Dan kedua Melayu 5 kampung terdiri dari suku Kutianye, suku Patopang, suku Banuampu atau suku Bariang, suku Jambak, dan suku Salo. Itu cieknya tuh.
Nan ketiga banamo Melayu anam ninya. Terdiri dari suku Bodi, suku Singkuang atau Sumpadang, suku Sungai Napa, suku Mandailiang, suku Ceniago, suku Balai Mansiang, suku Sumage, suku Supanjang, suku Panyalai, suku Mandaliko. Tu cie lo nya tu. Manyo na dikatakan Melayu na 9 indua. Terdiri dari suku Koto, suku Guci, suku Piliang, suku Payobada, suku Tanjung, suku Simabua, suku Sikumbang, suku Pisang, suku Pagacancang. Tu cie lo nya tu. Akini to balian kaji kapangka. Adapun Melayu nanampe parui tadi nyo terpecah lagi, terpecah sebanyak-banyaknya, basera sepanjang bumi Minangkabau biar diluhak biar dirantau. Di antaranya tasabuilah Melayu Panai, Melayu Gadang, Melayu Gantiang, Melayu Ampek Nini, Melayu Bariang, Melayu Rantau Kataka, Melayu Kumbuang, Melayu Durian, Melayu Kecik di Lunang, Melayu Durian Limo di Solok Selatan, Melayu Badara Putih, Melayu Baduk, Melayu Balai, Melayu Baru, Melayu Bendang, Melayu Bonsu, Melayu Bosa, Melayu Bungo, Melayu Cikarau, Melayu Gendang Perak, Melayu Kumbuk Candi, Melayu Kumbuk Arum, Melayu Lampai, Melayu Lua, Melayu Panjang, Melayu Patar, Melayu Siek, Melayu Talang, Melayu Toboh, Melayu Tongah, dan Melayu lain-lain dan lain-lain dan lain-lain. Jadi kapadodon sana nanindak taimbau tasabui sukunya bukan berarti tak ada, mungkin dek kami nandak tatarimo, idak takaruk sabi gawong, idak tatinjau satawai sabi raso. Maaf jorilah kami minta, mudah-mudahan sepanjang yang kami sebut tadi ada manfaatnya. Wallahu alam. Banyak maaf. Billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.